sebagai anggota nami. Unang songon dia rohani, mangudari parro nami tu songon pe parro nami, alana godang na berhalangan jadi golo-golo. Jadi na sangap tabaen natoras on. Mauliate ma di basa roha nami tu Ho ale Tuhan. Ala di bagasan tingki on ro do hami mandapothon natuatua nami di inganan on. I ma masiala ma antong Tuhan. Dialap Ho ina nami na hundul na sian tongatonga ni jabu on. Na laho manggohi aha na tarsurat na dibaen tu jolma. Tuhan, marsangkap ma hami Tuhan laho mangorot sian inganan on Tuhan.